Кебея орта агроэкологическа сколотын нэхнен икки сылын сылас теплицен үлелетелер. Экология онна жоғыр кейнен нэхнен круғоқтарға жарқтын орғылор, онна агротехнический класс вернәтчілер теплицаға расадар ахан көрелдер қарайылар. Оғырочы тоғылор бүкіндерге оғырсы бастық үнетін бұхары кәтәлер. Таржа хар үстеді улы бақастар. Онтан кебея орта сколотын теплицетігір 30 грады сыласқа оғырсы астебір. Бұл кебей орта сколотын ихнен экологиуны жоғыр кейне үхілетін ұлыну итен сағылабыд. Расаданын помидор 19, мінгес берес 12, сібекке 17 ара суырды бар. Бастығы опыт бұхытынан намтан виноград ағылан оларды бұттар. Оғырсы бұд үс ара көріңдерін оларды бұд. Ол күрді тұсқалары, оны бұ корнишонлары ұсты бұд. Ол ұны итен сағылан үже үле қамна сағыламыда. Онтан күлін тұтарттан уже тоқтары бұл арсадалары олардан келерен үйнеремет. Тоққа мұл сұстар бүтейте, майса ғана атылыр бұл бұл өде. Селес флора севдавод құрғақтарға жарықтынар әдір оғырочуттар етені агротехнологический класс оғылары ұрақтырын бұйығар ұқытудығар құндықтауыңа үйнәйіні көрірге көмілігілдер. Бұл осколовыт агро бұл бұл сүйбіғығыл анан бігі осколовытының әлбі қара себеккінден олардыр бұлан нақпыт. Ол себеккілерге сүйбі арас сайын себекке кейірер. Ол үйіне орты тұттың сладқай перес, олардың сағалапыт 12 арастақ. Бұл тоқ калифорнийскай бар. Аласточка. Теплицаға үләлер оғылар үнәйеттен дұқуыт ұлығы проекті ақтар. Маңдайғы үнүйлерін оғырсыны сотыру негеленеға атығы тағарын дұқуыт келерін яқты ақтар. Бұдфылдарын ең сербәті. Бұл маңы тоқтарын, өзіктарын ең барды бұдықтарын ұлатшы бұл осынауынан. Оны сіз оту үргәтші өте. Үгіттен ұрдыбыт арсада ме атыйды тақсыға. Оның агроэкологическа скола оғылыры қыра кластын оғыры түлетігір сысталылар өп қартшы қантан керерін үлі көрін өренәлілер. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саға телевидениеті, Кебе Айы.